ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على عبدك وعلى رسولك وعلى حبيبك شفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para kiyai, para pinisepuh, langkong-langkong dâ' salèrana sè molja Hadratal Mu'azzam, Ketua Muslimat Hikmatus Salafiyah, Jam'iyah Hikmatus Salafiyah, salèrana sè molja èngghi ka'dinto Habib Husain bin Alwi Al-Qadri, bimwakili kalabân ketua sè èketuaè sareng salèrana sè molja Kiyai Muhammad Uhud Murrah, sè sanget bhâdhân kaulâ ta'ati tor bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Utamaèpon dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon apolong bâdâ ka'dinto kalèngghiyân, sè dâri ghellâ' ampon adhâlluwi bhâdhân kaulâ sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ ta'ati tor bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Utamaèpon dâ' sadhâjâ muslimat sè berduyun-duyun datang dari jauh, dari rumah, sampè' dâpa' dâ' ka'dinto tojjhuwânèpon, nangèng nontot ridhoèpon Allah, nyarè ridhoèpon Allah, ngamrè rahmatèpon Allah, ngamrè barokahèpon Allah, ngamrè syafaat Rasul. Korang ranyè, mon è attas mathetteng bâbâ kodhu lebbi mathet. Mon è attas mathetteng è bâbâ ta' mathetteng ta' kèra nyaman. Kodhu padâ mathet. Sè è attas bân sè è bâbâ moghâ padâ mathetteng malè barokana rajâ. Amin. Sadhâjâna sè hadir, rèng seppo sè ampon bâdâ è bingkèng, keluarga bâdâ è bingkèng, harta sè bâdâ è bingkèng, sadhâjâna ghuru-ghuru sè ampon adhâlluwi kaulâ ajunan, semoga ngaollèya barokana bhuju'. Amin, Allahumma. Bagus. Bu, sennengnga mon tanangnga èangka', Bu. Sè ngoca' amin tanangnga èangka', moghâ neng akhir hayat ta' stroke. Moghâ èparèngè tekka hajat bânnya' pèssèna. Oh, abella mon ngoca' bânnya' pèssè. Ajunan atèngka dâri roma satèngka, baik itu kanan kah atau kiri kah kaki kita yang dilangkahkan, maka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aberri' kafadholan, "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Ommaddhâ Nabbhi Muhammad tekka omorra neng sakonè' ta' dâpa' 100 taon matè, 40 taon matè, 60 taon matè, 80 taon matè, pol 100 aghâmi, tapè bân Allah èberri' kautamaan. Alangka dâri bengko satu langkah, èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana sè ampon èlakonè. Amin. Sanèka, nèka sè partama. Kautamaan sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto bân Allah, bala' musibah 2000 sè akan dâpa' dâ' kaulâ ajunan èkala' bân Allah. Sabâb musibah neng abâ' nèka bânnya', Bu. Èngghi bânnya'. Tellèpa atè kadhâng ta' ègressa, Bu, ghi. Sènga' mon bâdâ tellèpa pèssè, èsarè, tapè atè matè kadhâng ta' rasa'a. Atè sè lagghu ta' enga' sakalè ka patè. Sè èkaenga'è polana tabu', polana tako' lapar, atana ta' ambu. Tapè atèna matè ta' adzikkir ka Allah. Ala bi dzikrillahi iman è dâlem dâdâ èdhâbu bân Allah. Na'udzubillah. Nèka tojjhuna ngajhi. Ajunan nyassa dhusa kennengngan kènto è tempatta bhuju' panèka èngghi. Barokana Habib Husain, ajunan bisa ajhâlânnaghi kagiatan. Barokana Kiai Uhud, ajunan bisa ajhâlânnaghi kagiatan. Sè nomer tello', hadiana pangajian dâri Allah. Èngghi ka'dinto du'a-du'a kaulâ ajunan sè ghi' ta' istijab dâri ri'-bâri' dumalemma, mangkèn èbâghi kabbhi bân Allah, Bu. Amin. Nèka sè nomer tello', ngghi, kaulâ dâ' asal noro' pangajian nèka pon 2 taon, tapè kaulâ terro soghiyâ kaulâ bân Allah ta' èpasoghi, ngghi. Pagghun nompa' bâdâ ontel, umpamana ghi. Allah nyipta kaulâ ajunan èpalengkap sareng rezeki. Rezeki nèka, Bu, bânnè aropa'aghi pèssè malolo, Bu. Rezeki nèka sè ta' èsa-rassa'aghi bân kaulâ ajunan, rezeki kasèhadhân ta' na' rè-kerrèna, Bu, bân ajunan. Anapa? Sabâb manossa samangkèn bânnya' lupa diri, lupa akan nikmat Allah, lupa akan pemberian Allah, lupa akan rezeki dari Allah. Cora' mangkèn nèka, Bu, orèng mon ta' alako cara ta' ngakan, bhunten, Bu, lako nèka namong usaha. Sè aparèng jaminan adhâ'âr nèka Allah. Kaotama'an neng bulân Sora, Bu. Bilâ bulân Sora, Bu? Èngghi, èngghi. Ongghuwân. Sèttong. Yap-siap, catet. Sèttong, kaulâ ajunan èpakon asolat sunnah. Solat sunnah neng-enneng è bulân Asyura. Ma'nana Asyura nèka napa? Bulân tangghâl 10, bulân Muharram. Nyamana Asyura, èngghi, Bu? Namong solatta pa' raka'at satu salam. Jadi, èngghi, jhâ' kalèro. Asolat pa' raka'at sèttong salam. Raka'at sè partama maos Al-Ikhlas 40 kalè. Bocah ghellâ', jhâ' korang, jhâ' maos tello', 40 ka? Raka'at sè kaduwâ' Al-Ikhlas 30 ka? Siap. Hah? Raka'at kapèng tello' Al-Ikhlas 20 ka? Raka'at kapèng pa' Al-Ikhlas 10 ka? Berarti 40, 30, 20, 10, bitong dhibi'. Al-Ikhlas ghi, nèka sè solat bulân Sora dâri dhâggi' panèka. Nèka solat sunnah, jhâ' rammè, tako' èsala pangèdhing. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ' solat panèka nyamana solat sunnah taubah. Èlakonè dâri malem tangghâl 1 sampè' malem Asyura tangghâl 10. Solatta sè solat taubah ka'dinto du raka'at satu salam. Raka'at sè partama Al-Kafirun 40 kalè. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din. 40. Sè kapèng duwâ', raka'at kapèng duwâ', Al-Ikhlas 20 kalè. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 20 ka? Olo' salam pon marè, dhâggi' lakonè. Èlakonè saè, ta' èlakonè ta' saè. Marè nèka bâlâ'â dhiyâna. Kan kaulâ ngoca' sè rowa santa'è bân kaulâ tahlil. Kaulâ cermet polana la kadhung abit ghellâ' mangkat 12.30 dâpa' pokol 2.30. Jhâ' ongghu dârina posang can kaulâ. Marèn kaulâ nèka nyarè jhâlân alternatif marèna. Mon bisa terro ngabrâ. Kaulâ mangkèn ghi' atana'aghi rèng salawan arèya, Bu. Kaulâ mon dâpa' ka bungko, kaulâ dhâddhi jongos. Jongossa santrè, jongossa muslimat nèka kaulâ. Èngghi, bângkè pèkkèr nèka sabhârâ, jhâ' mècè' abit emba', yâ. Ko' ghârâ tana bâdâ neng kayya nèka, na. Mon sampèyan dâpa' ka bungkon marèn, yâ, lèyan, ghi. Tang-ghuntangan, ghi. Ghi, Bu? Mon nyai sabhârâ, nèka tanggung jawab nyai. Jangan enak-enak jadi pemimpin. Jangan mentang-mentang jadi ketua. Jangan mentang-mentang Allahumma. Nèka sè nomer sèttong puasa sunnah. Sholat sunnah. Sè nomer dua, puasa sunnah. Bilâ nyi puasana? Ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, puasa ka'dinto èkala' dâri tangghâl 1 sampè' ka tangghâl 11, sampè' tangghâl 11. Ghi, mon ajunan ngala'a sè palèng utama, ngala' neng-enneng è tangghâl 10. Nyamana Syuro, Asyuro. Atabâ Tasu'a tangghâl 9. Atabâ tangghâl 11 tangghâl 10, tangghâl 11. Nèka puasa sunnah. Berapa kali nyi? Coma pasèra orèng apuasa neng-enneng è bulân Muharram, maka bân Allah paghi' hadiahaghi, èbângonaghi sowarghâ, èbângonaghi bungko di atas sowarghâ, 70 lantai di atas. Èkadhibi'i, nyaman ta' nyaman? Apuasa saè, ta' apuasa ghi' ta' saè. Sanèka ghi. Kaulâ ta' nyorowa karo ngabâlâ, ghi. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè nomer tello'. Nèka kabhuru kabbhi nèka. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ èpakon ngalaksana'aghi sodako neng-enneng è bulân Asyura. Saompamana ajunan lagghu' asadhâka'a. Ghâllu. Sè nomer empa' èngghi panèka, kaulâ ajunan sadhâjâ èpakon asilaturrahim entar ka tatangghâ. Neng-teng ghulâ. Bânnè entar malolo. Teng ghulâ entar ka Majâdi. "Assalamualaikum, Nya." "Bâ'en, Beng?" "Èngghi, Nya." "Apa, Na', dâ', Na'?" "Silaturrahim, Nya. Neng bulân Asyura." "Oh, iyâ, Na', moghâ barokah tekka hajhât." Angka' tanang, amin, ya Allah. Angka'. Iyâ, mon asadhâka, jhâ' nderru amin, yâ. Arè mon entar nomer lèma'. Dhilâ marè silaturrahim. Ajunan sadhâjâ palèmana dâri bengkona nyanyana èpakon mandi rajâ. Adus. Mon terro ollè duwâ', can sè ghellâ' arbâ kadâ'. Malè ollè duwâ'. Yâ, arbâ. Terros mandi rajâ. Niat, ah? Niat mandi junub karena bulan Asyura. Niat mandi rajâ karena bulan Asyura. Nèka sè nomer lèma'. Hah? Oh, lempa', Bu, ini. Sè nomer ennem, mangkèn. Sè nomer ennem èngghi ka'dinto lastarè mandi, èpakon acella'. Ghi? Dâri dhâggi' nèka lakona, pon. Cella'. Tello kalè. Cella' napa, ghi? Yâ, cella' apa bhâi la ta' andi' cella' Mekkah. Karena lakar la ta' tontara ziarah ka rèng dâteng di Mekkah, umpamana cerrè'en salam. Atau uang beras segentang. Yâ la ngala' cella' to, anu, cella' patellon. Ta' andi' patellon pulpen la padâ. Nèka pokok la niat acella' neng bulân pon. Nomer pètto' ghi. Marè acella' ajunan ngettok niat ngettok koko è bulân Asyura. Nomer bârâmpa, pon? Ngghi, koko marè kettok ghellâ', yâ du malem padâ tombu polè ghi. Tekka la konèng sakonè' kettok, niat ngettok è bulân Asyura. Pon, nomer bâllu' èngghi ka'dinto, kaulâ ajunan èpakon ngosap cèthagghâ ana' yatim. Carana jhâ' ghusèk. Bilâ nèka, bilâ bhâi sampè' tangghâl Asyura, sampè' tangghâl 10. Ghi, sampè' tangghâl 10. Mènangka dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha." Rasulullah adhâbu, "Anapa ana' yatim ma' pakon osap cèthagghâ, osap sèrana?" Karena anak yatim butuh kasih sayang belayan seorang ibu dan yosap. Sebab dhâbuna Rasulullah, ana' yatim bân Rasulullah paghi' bâdâ dâlem sowarghâna Allah. Rasulullah aberri' isyarah di antara telunjuk bân jari tengah. Berarti dekat ana' yatim bân Rasulullah ka'dinto tempat. Pasèra sè sayang ka ana' yatim, maka jelas paghi' bhâkal berdampingan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Mulai semangat ngajhi, pon. Ghellâ' dâ' sè èangka' tanangnga. Berarti ollè ngangka' tanang, ngghi? Jhâreng mènta ka Allah apa tanang sabâ' neng soso. Orèng mènta nèka ka Allah sanèka, Bu, ngghi? Kadhâng sampèyan mènta pèssè ka sè lakè', tanang iyâ rebbhâ èberri'â. Èberri', Mas. Ngoca' Mas. Hah? Kaka'. Ka' nyono bâng, Ka'. Tanang. jârèya. Bâ'iyâ èngghi ka'emma. Iyâ. Pèssèna bâdâ. Ka'emma. Tanang jârèya ta' bâgi bân sè lakè', tapè, "Ka', nyo'on obâng, Ka', yâ, Lè', yâ, Lè'." Bâgi. Adâ' ka Allah. Mon abina engka' tanangnga, bhuto salamet nèka, Bu, ghi? Oh, nomer bârâmpa, Bu? Sanga', napa nomer bâllu', Bu? Musab, ghi, kakana'? Ghi, mènangka dâri ka'dinto, dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man masaha ala ra'si yatimin lam yamsashu illallah, kanat lahu fi kulli sya'ratin marratan yadahu 'alaiha hasanat." Nèka ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapana orèng ngusap cèthagghâ na' yatim, satu usapan dengan memegang rambut yang disentuh berapa helai ribu rambut yang disentuh, maka satu rambut, sèttong rambut sè èseddhing ajunan membawa hasanat-hasanat sampè' èkèbâ bâdâ yaumul qiyamah Allah. Amin. Sokkor ngosap, jhâ' ngosap malolo ngèbâ accè'. Ngèbâ accè'. Korang ngosap malolo. Cerrè', molaè, cerrè'. Ngghi, Bu? Mèka rajâi sowarana tadâ' polana. Mèka pèdhep kinto bungkuè budi lè ta' cacalo. Bu? Oh, nèka tandhes kok. Bu, shallu ala Nabi Muhammad. Ngosap cèthagghâ na' yatim sè nomer 9, sè nomer 10. Èngghi ka'dinto aberri' bhunga ka ana' yatim. Ya, Na', pèssè, ya, Na', dhâ'ârân, ya, Na', ènoman. Ya, Na', engko' du'aaghi, ya, Na', arè sango akhèrat ko' aghu', Na', sopajâ engko' bâdâ yaumul mahsyar ta' lapar, ta' kabelli, Na', ya, engko' tekka ta' ngèbâ aèng, tekka ta' ngèbâ dhâ'ârân. Iyâ, Na', pèssè sajuta kala' bâ'na. Amin, Allahumma. Oh, ana'-ana' yatim èghusèr, ri'-berri'in 5.000. Adhu, rèng polaè. Terro maso' sowarghâ arghâna 5.000. Bâdâ è bungkona, bânnya' pèssèna, bânnya' kèng cerrè'. Iyâ maso' kèya kèng dibu. Nyabis ka rèng alèm nèka, ghân ducol tanang. Èsèyom bân ajunan, tanang ducol, dhusa aghili kabbhi, barokah bân Allah èpatoron kabbhi. Ènaka kompolan agung neng è pangajiân ulama. Nèka. Barokah toron neng è pangajiân ulama. Rohani-rohani sadhâjâ pas dhâddhi nyemma'. Biyasa yo'-karoyo' orèng aèbuwâ ghi' la pon matè, Bu. È ajunanna Allah ghi' ta' dâpa' ka ara mahsyar, bâdâ dâlem kobhur nèka pon mellas luar biasa, tarètan. Jasad èpendem sè ngater molè. Karè kadhibi' na' poto padâ molè. Malaèkat nyèksa ta' buru polè. Ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè. La ilaha illallah. Dâri ajunan, ya Allah, dâri ajunan, ya Rasulullah, dâri ajunan, ya Rijalal Ghaib, dâri ajunan, ya Syafi'al Khalq, ya Allah. Muhammadur Bilâ ampon èosong kaulâ ajunan sadhâjâ, Bu. Dhunnya sè bânnya' èdina, tarètan. Ana' sè bânnya' èdina, tarètan. Neng-sennengngan ampon ta' terputus sadhâjâna. Bân suami terpisah, bân na' poto terpisah. Napa sè bâdâ èssèna bungko panèka èdina kabbhi. Namong sè bâdâ kaulâ ajunan coma nyangkol tello berkat. Namong ghânjhârânna pangajiân sa'at samangkèn panèka ta' bisa kaangghuy èdhâbu bân Allah, karna Allah ampon aberri' memonitoring kepada para malaikat sè asmaèpon malaikat sayyahin. Jhâ' ro'-noro' mon urusan pangajiân, pagghun èkasango bâdâna neng è dâlem manossa sè pernah asadhâka, pernah nyabis dâ' para alim, para ulama, maka è dâlem kobhur, nangkala èpokola bân malaèkat, amarghâ solat ta' ghenna' bâdâ è alam dhunnya, ètangkès bân sadhâkana, pernah nyabis ka Nyaè, ya Rabb, ca'an sadhâka sè abhilâ kaulâ ajunan, Bu. Bânnè solat kaulâ ajunan, Bu, sadhâkana sè abhilâ. Mènangka manossa mon cerrè' nèka kèng rogi, bodhong, goblok, Bu. Samoghâ è dâlem morok panèka ngèbâ kaberkatan kènto. Nyo'ona cokop, manabi bâdâ kata-kata dhâbu sè korang teppa' atabâ korang bhâghus kaangghuy èpèrengngaghi para ajunan, dan kaulâ pribadi dâri sè morok ajunan sa'at samangkèn sè madâpa' dhâbuna Allah bân dhâbuna Rasulullah. Nyo'ona sapora dâ' para ajunan sadhâjâ, utamana dâ' salèrana sè molja Habib Husain bin Alwi Al-Qadri, jhughânan dâ' Kiyaè Uhud Murrah. Samoghâ dhâbu ka'dinto ta' cangkolana karna tojjhuwân dân kaulâ dâpa' dâ' ka'dinto namong terro ngaollè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ muslimat sè bâdâ neng Hikmatus Salafiyah ka'dinto dhâddhiyâ muslimat sè èpèlè Allah, Bu Agung. Amin. Ajunan bân na' potona sadhâjâna bân rèng seppona bân ghuru-ghuruna, samoghâ noro'a lalampana Habib Husain bin Alwi Al-Qadri ka'dinto. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Samoghâ tangès ajunan paghi' bâdâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ tangès sè bisa maso' dâ' sowarghâna Allah. Kaulâ pananggu lagi ta' patè bânnya' anu madhâbu, namong dân kaulâ pon tao dâ' para ajunan. Jhâ' mon ajunan lakar rèng bhâghus, namong ghi' ta' pernah kennal bân dân kaulâ ghi, Bu. Dâri bhâdhân kaulâ pribadi ngèrèng adu'a ghâllu sakejjhâ' ghi. Pas bân kaulâ du'a, kaulâ ghuru karè ajhânjhi dâ' nyaèna. È dâlem du'a ka'dinto samoghâ dhâddhiyâ du'a sè barokah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka an taftah lana bi kulli khair, wa an tafaddala lana bi kulli khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfadha abdanina wa anfusina wa auladina wa ahlina. hadirin sè hadir dâ' tempat ka'dinto barokana bhudhu. Nyo'ona sadhâjâ kasossa'an, ya Allah, ghântè'è kajembhârân, ya Allah. Sè sakè' nyo'ona parèngè kasèhatan, ya Allah. Barokana aèng sè ampon bâdâ neng è adâ'na para kanca sadhâjâ, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir sè èbhâkta para kanca dhâddhiyâghi jhâlân sè barokah, ya Allah. Parjhâlânan sè barokah kaangghuy manoju sowarghâna ajunan sè èridhoi ajunan, ya Allah. Na' poto sadhâjâna hajat-hajat nyo'ona parèng tekka hajat, ya Allah. Qadhi hajatid dunya bil maisarah wa hajatil akhirati bil maghfirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana